Anai tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yêsu. Amăng ƀing gơñu hmâo ha čô čô Hilas rai kơkuh đaŏ hrơi yôm prŏng. Ƀing anai nao pơ Philip, ană plơi Betsaida, čar Galilê, rơkâo ñu tui anai: Ơ Khua, gơmơi kiăng ƀuh Yêsu Khua. Philip laĭ kơ Andrê. Laih anŭn Andrê hăng Philip nao pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Truh mông pơư pơang kơ Pô Ană Mơnuih laih. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih: Plă pơjeh pơdai lê̆ amăng lŏn ƀu djai ôh, gơ̆ dŏ hơjăn gơ̆. Samơ̆ tơdah gơ̆ djai, hơnŭn gơ̆ đua đĭ boh lu. Hlơi khăp kơ tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Hlơi areh kơ tơlơi hơdip ñu pô ƀơi lŏn tơnah anai, amra djă pioh gơ̆ kơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Hlơi ngă na Kâo, tui bĕ Kâo. Pơpă Kâo dŏ, ƀing ding kơna Kâo amra dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Plă hlơi ngă na Kâo, Ama Kâo amra pơpŭ brơi kơ ñu. Tŏ tă anai, bơngăt jua Kâo bơngot biă mă. Hơgơt Kâo amra laĭ: Ơ Ama, pơtlaih bĕ Kâo mơ̆ng mông anai. Samơ̆ yua anŭn yơh Kâo mơ̆ truh laih pơ mông anai. Ơ Ama, pơư pơang bĕ kơ anăn Ih. Lơm anŭn hmâo hiăp rai mơ̆ng kơdlông: Kâo pơư pơang laih kơ anăn Kâo, hăng Kâo amra pơư pơang dơ̆ng. Khul mơnuih dŏ ƀơi anŭn hmư̆ laih, gơñu laĭ: Jua grŏm. Ƀing pơkŏn laĭ: Sa čô yang hiam pơhiăp laih tŏm ñu. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Hiăp anŭn rai ƀu djơ̆ yua kơ Kâo ôh, samơ̆ yua kơ gih. Ră anai jing kol kơđi kơ lŏn tơnah yơh. Ră anai amra pơđuaĭ khua lŏn tơnah anai pơ gah rơngiao. Hăng Kâo laih yŏng đĭ Kâo mơ̆ng lŏn, Kâo amra hơdui abih tih pơ Kâo. Yêsu Khua laĭ anŭn kiăng kơ pơthâo hiư̆m Ñu amra djai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, ƀing ta truh laih pơ hrơi Khua tal rơma amăng bơyan 40 hrơi. Anai ƀing ta amăng tơlơi pơđŏk tal sa mă mơ̆ng hră Kôl Kă Đưm, jing ta truh laih rơnŭk ƀing pô ba hiăp Adai. Ƀing pô ba hiăp Adai jing ƀing pô Khua Yang Adai pơđar rai hăng pơđar pơhiăp kiăng kơ iâu ƀing mơnuih ta wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh amăng tơlơi pơđŏk tal sa hrơi anai mă mơ̆ng hră ơi Yêrêmia. Ñu laĭ, ñu pơthâo brơi Khua Yang Adai ƀuăn sa tơlơi kôl kă phrâo. Kơyua dah tơlơi kôl kă tal sa, mơnuih ta pơrăm laih, ƀu tui ôh. Tơlơi kôl kă phrâo anai Jing tơlơi kol kă Khua Yang Adai laĭ: Kâo amra kol kă hăng khul ană plơi Kâo. Hăng Kâo brơi kơ gơñu sa hơtai boh phrâo, sa pran jua phrâo. Kâo amra dưm tơlơi phiăn Kâo amăng pran jua gơñu, kiăng kơ gơñu rơbat tui jơlan Kâo. Tơlơi anai Khua Yang lŏk laĭ lu wơ̆t laih amăng tơlơi hră anŏ kol kă đưm dih. Amăng hră Êzêkiel, jing anŭn ñu ƀuăn brơi jua adai. Sa hơtai boh phrâo, sa jua phrâo. Kiăng kơ gơñu thâo krăn hăng rơbat tui jơlan Khua Yang Adai. Hăng lơm anŭn abih bang mơnuih amra pơƀut mŭt hrŏm hăng Khua Yang. Tơlơi kol kă phrâo anai, anŏ pran jua phrâo anai, jua phrâo anai, hơtai boh phrâo anai, jing hơtai boh ană. Jing Yêsu Khua, ñu pơala abih bang. Hăng ñu brơi kơ ƀing ta mŭt hrŏm hăng ñu. Jing ta hmâo jua ñu, hmâo hơtai boh ñu, kiăng kơ tui Ama Adai. Hăng lơm anŭn, huai kiăng kơ hlơi pơtô brơi kơ ƀing ta ôh, biă dah jua Adai pơtô brơi kơ ƀing ta. Kar hăng Yêsu Khua laĭ, jua Adai lơm ñu rai, ñu amra pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta. Hăng ta thâo luă gŭ kơ Ama Adai yơh. Hăng abih bang mơnuih hlơi čơkă tŭ jua Adai, amra tơkê nao pơ Yêsu Khua, mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua. Tơlơi anai ta ƀuh laih amăng tơlơi ƀing Hilas tơkê nao tơña kiăng kơ bưp hrŏm hăng Yêsu Khua. Amăng tơlơi mơak klă ta phrâo hmư̆ hơnai. Hăng tơlơi anŭn jing tơlơi Yêsu Khua ƀuh mông ñu truh laih. Kar hăng ñu laĭ, lơm arăng yol đĭ ñu, ñu amra hơdui ba abih bang mơnuih nao pơ ñu. Lơm anŭn amra dui Yêsu Khua kơ yang sat, pô pơklah ta hăng Ama Adai, pô pơtuah ta hăng Khua Yang. Anŭn yơh, lơ Yêsu Khua amra pơgiŏng bruă kol kă anai amăng tơlơi ñu djai hăng hơdip glaĭ. Kơyua dah lơm ñu hơdip glaĭ, ñu jing jua pơhơdip. Tui anŭn hăng abih bang ƀing pô hlơi hơdip glaĭ, jing hơdip mơ̆ng jua, hơdip tui jua Adai. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Ama Adai, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ kâo laih.